Ну, ниме, мин пурнада чоохтап пирем пу ситуацияны чізе хайди. Игорь Фёдорович хаҷан хығырғанда, ӱлезерге постың сағыстаң хайди кізі пасча текстерді. Но Игорь Фёдорович сурынған ол текстер постар нимедегі. Текстер мин пасчам, че текстерді хайди сарыннарнаң палғалыстырарға, анзы, ну, пасчатхан кізілер, полған кізі пілче чізе. Тахпах кирегінде алза, анда пілістіг, ол пістің кибір, аны ол пасха алынҷа чох, мин санапчам, хайди-да пу мындағ тоғазығларда сынап та піске нинҷе-нинҷе хайди-да иртіріп, сыбыра иртіріп чоохтазарға кирек полар, я, и полған на тоғазығның хайди-да темалары. Пӱӱн пістің, я, мындағ ӧӧн сурығлар хайди-да, я, піліскен хоостыра хайди кізі, ну, ниме тіпче чізе, андағ ниме тоғазығ. Артых мин иди кӧмес-кӧмес позымның нинҷе пілінгенімҷе мин чоохтан кӧрем, кӱстен кӧрем, хайди мин сизінчем чізе. Но мында мин Татьяна Фёдоровнаның сӧстеріне хайди чоохтанғанына чӧпсіндім, прай мындағ хандыра нимелер чоохтанды. И хоза, хайди мин кӧрчем ол нимелерді чізе, хайди мин сизінчем. Но пір саринаң мындағ нимелерді неке чоохтанарға кирек полар. Піди кізіні пазарға, ӱгредіп аларға, мин санапчам, хайди-да піди сын оңдайнаң пӧзік алза чізе, ӱгрет полбас нимес неке, полған кізінің позының оңдайы. Но кӧрім алза, ам кем-де, вот, Татьяна Фёдоровна позының оңдайы, я. Аның оңдайынҷа пасчыхсы кізі чізе, ну, анда кізі пол пар уже Татьяна Фёдоровнаның кӧлегі пол пар, я, аның оңдайынҷа кізі пол пар, я. А кізі хайди даа полза кӱстенче постың оңдай нимедегі. И, конечно, мин чоохтап полбаспын, вот, піди идіңер, я, а піди итпеңер. Мин андағ ӱлгӱм чоғыл, и хылығым чоғыл, я. Мин чоохтап кӧрем, хайди мин сизінчем, и хайди мин аны ӱгрен алғам позым. Анаң артых мин чоохтап полбаспын. Анаң мында и пасха даа кізі кӧрім алза мині, ну, ӱгрет кӧрер, вот, ам, чииттернің аразында, вот, піди ӱгредіг ниме теені че. Пӱӱнгі туста ам рэп теені парча, я. Ол рэп, ол текстің оңдайынза хайди даа полза, ол наа текст, я. Текстің оңдайы. Ам мин чох ӱгрет полбаспын кізілер, тут мындағ рэп ит, а мындағ рэп итпе, ноға. Ол минің, орыстап чоохтаза, ценностьтарым нимес, ол мин андағ нимес, минің чӱрегім андағ нимес, я. Мин ӱгрет полбаспын. Алай тахпах оңдайын, мин тахпах ӱгрет полбаспын кізілерді, ноға. Мин артых кізілер хайран, мин позым ӱгренерге сағынчам ол кирекке чізе. Че тахпахчы кізі ол тир, піди арах полза иптіг полар, я, сӧстері мында матлама, я, піди полза сала мындағ арах, я, хайдағ-да пілізінең ӱлезер, я. Но, ниме, че сын тахпахчы килзе, пірсінең ол сыбыра тир. А син хайди-да пасха, а мин піди салчам, ол сыбыра тоғыр турыбызар, я, анаң таласхарлар, я. И мында сӧс хоостыра олар сарыс парча мындағ, ну, чайаачы оңдайлар. Че хайдағ даа полза, тахпахтың пар пӱдізі. Аны прай тахпахчылар хынчалар, хынминчелер, тудынарға киректер. И вот андағ пӱдісті мин хайди-да тахпах оңдайынҷа Моисей Романовичтең даа чоохтас кӧргем, и аның тахпахтарын хығырчам, и чоохтапчам, ол 40 номер «Ах тасхыл» журналда 90 чылларда хайди-да сыххан. Мин тіпчем, Моисей Романович, пу сірернің же тахпахтар нимес. Мин тіпчем, пу сірернің кибелісти тахпахтар. Вот кӧріңер, хайдағ ниме. Тахпахтар паза кибелісти тахпахтар. Анаң Моисей Романович тіпче, а сынап таа тіпче, ол ноға-да сірер тіпче, мин, ну, кічігзім же, сірер орта чоохтапчазар, тіпче, кибелісти тахпахтар. Тахпах ол тіріг ниме зе, мында сарысы чоохтас идерге. А пу чазынға пазылған ниме, тіпче, ол кибелісти тахпах сынап таа андағ, тіпче. И кӧріңер, мин хайди-да тахпахты ниме салбаҷаң чиитті, ноға, сағыс читпеҷең зе. Мындағ тахпахтарны, андағ тексттерні кізі кӱнімізде пасса, оннардаң даа пасмаймыз, хынығ, аны хынығ чоғыл. Анаң, и андағ минің впечатление полҷаң, а хаҷан кізі пілбинче тахпах ниме, а уже удура мына импровизация парча, я. Мында ам сағын кӧріңер, ол тахпах оңдайынҷа текстің прай ӱнін тудып, андағ кізі и кӧн тударға кирек, я, сӧстерін тударға кирек, ситуацияны тударға кирек. Анаң ещё ойын сизінерге, сизінмеске, я, уже ол пасха искусство. А чазынға хубырах пар, ол чазындағы ла текст. Аның кӧзі чоғыл, аның пірдеңе чоғыл, аның пірдеңе чоғыл, букваларының пасха. Вот, ам мин, ну, ниме полдым, ам алдым Моисей Романовичтең, ну, тоже ам, ниме, пу чолына хайди мин, ниме, кіріскенде чізе. Пастағы туста идӧк мин сағынам, что сарыннар кӱстен кӧрім пазарға. Музыкальный училищеде ӱгренчеткенде мин кларнетке ӱгренгем. Ниме, 80 чылда кірген полғам. 80, я, 80 чылда. Анаң Анаң хайди-да 90 чылларда анда, ну, улуғ тустар, 80 чылларда. И хайди-да ниме, сарнирым килҷең. И парғам Владимир Герасимовичке, ниме, мині сарнирға ӱгредіңер. А мин сыбыра вокалисттерге атархаҷым, Мария Янгулова нимелер анда, Зинаида Семёновна нимелер, ну, Зинаида Семёновна анда таа чох полҷаң, ну, олар, ниме, уже Хызылчарда. А вот Мария Янгулова, сыбыра атархаҷым. Олар сарнапчалар, хайди сарнап, а мин тоже сарнирым килче. А мин ағызымда кларнет. Сарнап полбинчам че. А минің арғызым Вениамин Петрович Боргояков, баяннаң сарнапча, и прай хыстар аны, короче. А мин оларға атархаҷым, блин, мин кларнет, блин, ну, и сарнап полбинчам. Ам сағынчам, хайди-да, ну, мин гитаранаң, что ли, ӱгренчем. И давай, ну, гитаранаң. Ам пардым, Владимир Герасимович, ол тіпче. А ниме тіпче, ну, сарнирым ӱгренерге, сағынчам, сарнирым ӱгренерге. Ол тіпче, ну, давайте посмотрим. Фортепиано киректі киліс турғысты, ну, что там, может, спеть песню, сарназың. Ну, Сергей, давай, тіпче, ты и так на кларнете хорошо играешь, иди на кларнете учи. В общем, ну, сейчас сағынчам, так, минің ӱнім чоғыл, пірдее ниме чоғыл, сарнирым килче, а толкым чоғыл, короче. Ам толкы чох, хайди поларға. Ам исчем Высоцкийдің сарыннарын, Владимир Высоцкий, я, прайзы пілчезер. Так аның ӱні чоғыл. Хырлапча. Анаң исчем ол туста анда даа андеграунд полҷаң, «Машина времени», «Аквариум», олар мындағ официальный музыка, олар даа в чёрных списках тіҷең, чӧрҷең, олар даа чарытпаҷаңнар истерге. А піс оларды ис парчабыс, ну, так тоже в меру, чё, так-то, сарнапчаң, сарнапчаң. Иди мин дее сарним. И мин, иди мин дее сарним. Анаң и мин гитараға давай, уже армиядаң килген полғам, 81, 83 чылда, ӱнетін чӧр сыххам гитара курстарына. 85 чылларда ӱгренерге, ам сағынчам, иди сарнирға хырлап, мин ойнап полам, и давай ниме. Анаң 90 чылларда хомысты кӧр салғанда, сағынчам, піди. А ноға мин гитаранаң ойнирға кирексім, гитаранаң полған кізі ойнапча. А хомыс ол тадар оңдайы. Хай мин тадар оңдайына ӱгрен кӧрим дее. И анаң мин гитаранаң ойнабинчам. А гитара три аккорда, сарыннар, хайди тоже сарыннарны хубырып. И анаң сала-сала, и анаң ӱгрен сыххам хомысха. Ну, хомысты ниме. Анда же ікі ле хыл, а гитарада алты, я. А ікі хылдаң чох ойнабас, алты хылдаң. Тыраңадыр ікі. Мында же пір дее хылдаң ойнирға чарир. И мин ол три аккорда теен нимелерді тадар сарыннарына килістір кӧрерге. Давай. И ойын пазында хайди-да мин мындағ сарынны, мин, ол, ниме, ит полғам, мин, текст полған, хасхы сарынны. Ну, хайди-да мин аны давно сарнабинчам, ол сарынны мин итпеем. Минің чолым тайға ізептері, арғызым сағдар адыҷам, чуртапчам тағларҷа іннерде. Чӱреемні ӱзіп хасхырчам, чуртапчам тағларҷа іннерде. Чӱреемні ӱзіп хасхырчам. В общем, мындағ оңдайнаң ӱгренчем ам сарынны пазарға. Ам кӧріңер, пу хасхыдаң ары сарын. Ну, ам кем сизінер, пу хайдағ мелодияға тӧӧй? Кемнің мелодиязы? Пу минің мелодиям нимес. Но ам мин аны Георгий Ивановичтең сурапчам, интервью килгем пазарға, мин ағаа сарнап пиргем, сурапчам, Георгий Иванович, ниме, пу, ниме. И ол танымаан, и ол хаҷан танымаан даа, мин пазох ноо нимее ӱрк парғам, надо же, сағынчам, мелодияны танымады. А ол «Варяг», помните, ол «Плещут холодные волны, бьётся берег морской, носятся чайки над морем, крики их полны тоски». Абсолютно пірдее алыстырбаан. Сынап, мин аны алғам, Только хасхызарны ит салғам, я. И мин аны ойын пазына, мин тіпчем, что мин сочинил, мин просто ол туста кізі же хайди балуется тіпчелер зе. Ойын пазына сарнап чӧрчем, ну, да, всякое, ну, нимелерні же. Ну, ладно, ӱс аккорд ниме. Ам хайди-да Георгий Иванович тіпче, давай, тіпче, Сергей, ниме, мин сині ӱгредем сарын пазарға. Хайда, мин композитор нимеспін, хайдаң сарын пазарға. Минің талант андағ чоғыл. Пу сарынны, ладно, піди хубырып, мин полдым. Ам ещё хайдағ-да сарынны мин хубырдым. Ещё хайдағ-да сарын ал пол, ам сағынчам, ну, хайди пристилизовать пол кирек, пірее сарынны, ам піди сағынчам, ну, тадар кізі, ол тадар кізі полар кирек. А ноға мин стилизовать полар кирексім, орыстарның, ол три аккорда, ну, допустим, улуғ Высоцкийдің чізе. И мин давай пӱгӱні, хайди мин Востокты стилизовать пол кирек. Уже піске чағын, я. Вот мин аны піди полғам. Мин ал полғам текст ӱгренеттім, тілбес полған Алишер Наваиның текстін ал полғам, хайди-да чӱрегіме ол сӧстер ниме парған, и мин аны тілбес полғам, и стилизация піди піскен аны. Хасырох мин нимеспін, хыйға низами, патыр кӱлігінең пӱӱнгі чами. Че пазынығ позым сірерге тіпчем, оларның чолларын ӱгреніп чӧрчем. Че пазынығ позым сірерге тіпчем, оларның чолларын ӱгреніп чӧрчем. Низами хыйға сӧзі самай даа утсын, Бердагян чурун ағаа пазырзын. Самай даа Хасров тілі минең ам пай, Индустан чирін ол посха чалап алғай. Самай даа Хасров тілі минең ам пай, Индустан чирін ол посха чалап алғай. Самай даа Иранға Джами ырлазын, Аравида тӱрлер Джамиге сапсын. Че тӱріктер родын хайдағ даа чирде, прай тӱріктер изін Джамиин холда. Че тӱріктер родын хайдағ даа чирде, прай тӱріктер изін Джамиин холда. Хасров мин нимеспін, хыйға низами, патыр кӱлігінең пӱӱнгі Джами. Че пазынығ позым сірерге тіпчем, оларның чолларын ӱгреніп чӧрчем. Че пазынығ позым сірерге тіпчем, оларның чолларын ӱгреніп чӧрчем. Вот андағ стилизация. Например, вот, как бы, уже Восток, пу іскеркі чонның нимелерін. Ол, ну, хайди тигі, іскеркі. Пістің же тадар оңдайына хайди хомыс ойнирға даа кибір чох полған. Кем чоохтап пирер, что тадарның піди ойнирға кирек, я. Мин испеем, хаҷан даа чатханнаң кибір полған, а хомыстың кибір чох полған. Аннаңар даа, ниме, как бы, принциптерді кізі таласча, ну, мин иди талам. Ам, ладно, ам, ну, піс же піди сағынчам, чарир, пу, конечно, пу іскеркі чонның хубырарға чарир. А хайди сын тадар оңдайын, ну, тадар оңдайын даа пас ползам, чох па, мин позыма ниме итчем же. Но тадар оңдай чолда тахпахтар, я. И ниме, и давай тоже сағып кӧрерге. Я, малдым, позымның тахпахтарда чоғыл, Моисей Ермаевичтең ал полдым. Аның кибелісте тахпахтарын же. И давай мин пазох стилизовать пол кӧрерге уже тахпах оңдайын. Моисей Ермаевичтің кӧглерін, вот, хайди киліс кӧрерге. Чаным чалбыраан хыс кӧрзем, чайаным салған ӧтіҷеңнің, чаным сарынын чап салзам, час палығ халҷаң чанымда. Кӧксімні ӧртен хыс кӧрзем, Худай салғаным тӧҷеңнің. сарынын кӧм салзын, хынығыс халҷаң істінде. Пу пір тахпаға. Ам ікінҷізі. Чабыра пасхан одыңны чабырта салзаң, тамылбас. Частығып парған часкаңны чапсырта чӧрзең, чапсынмас. Вот пу ікінҷі мелодия. Анаң ӱзінҷі анда. Адам чобазы ах ызых, арғамҷы кӧрбин ойлазын. Арлазып ӧскен ас чоным арда хызылбин чуртазын. Вот, ниме, ӱс тахпах полған, пастағы тахпахха пір мелодия, ікінҷі тахпағына ікі, ікінҷі мелодия, ӱзінҷі тахпахха ӱс. И полған на тахпахтаң кӱстен кӧргем, итпізерге пу, хайди тіпчелер, развитие чох чізе, тахпах, кӧ, тахпах, кӧ, тахпах, кӧ. И вот иди пӱдірібіскем ӱс тахпахты піріктіре. Но че чарир ам сағынчам, Моисей Романовичтің, мин ам Моисей Романовичке ӱнет киліп, сарнап кӧргем пу сарынны, ол хайди-да, но, ниме, ол мағаа пірдее ниме иткен чоохтанмаан. Но мин позым андағ ниме иткен полғам. Ам сағынчам, че чарир, пу Моисей Романовичтің тахпағы. А позым че тахпах пас полам ма тіп, ам иди сағынчам. Ам пір текст ит полғам. Ну, хайди ол тоже киліс парған піди. Пістің ол же кізі чӱрексініп пастыра, че идеязы тахпахтың чізе, сын ыры адалча. Пістің Слава Кученовты прайзы пілчезер, я. А ол чииттер, піс анда чоохтасчабыс, пілчезер. Ол тадар лурлар пӱӱрлер поларға кирек, ну, толдыра оңдайлығ чағын. Чох, пістің дее сосхалар чілеп, кӧлбенең азыранып, піди пол чӧрерге кирек, чох, пӱӱрлер чізе. Че сағынчам, ладно, Слава пӱӱр пол парды, ам пӱӱрді асчаң паза кізі чоғыл, я, ікінҷі пӱӱр поларҷых, ну, тень пӱӱрі чізе. Но ол аның пӱӱрнің сарыннар пар. И мин хайди-да сынның пу омазы ниме тіп, кӧңніме кір парған че сын. И сынның ыры тіп, анаң тахпах пас салғам, как бы пу Славаның чайаачы хоостыра сағызы. Чіккем сыннар ибіртен чолын, чорыға хысха аңны тығырған. Чаныма чарбанған тырғах туңны чабыра пасчам ӱзін парох. Чаныма чарбанған тырғах туңны чабыра пасчам ӱзін парох. В общем, мындағ тахпахты позым пас кӧрдім. Ниме, анда ікінҷі нимезі пар. И иди мин кірісхем сарыннарның жанрларына. Вот, хайди пол парча. Сӧс, пурнада мин кізілернің текстерін ал полғам, я, оларның нимелерін, нинҷе синінген, ал, тілбестепчем, Навоины, оларның хоостыра стилизовать полған, позымның пірдее ниме чоғыл. Анаң ал полғам Моисей Романовичтің текстін, хайди-да идӧк стилизовать кӱстенгем идерге. Анаң и ол, мында ещё пір хынығ ниме полған. Мам пір хати Вениамин Петрович Алматазар, пірге пістің ол айланыс ӧмені тӧстеен чізе. Ам килді. Алматадаң, олар анда ӱгренчелер консерваторияда, хомыс кирегінең ӱгрен парчалар, я. И сарын ағыл килді. Сарнапча, и минің ол сарын піди кӧңніме кірче, и, ну, мурс мардым сарнай, Иван Иванович, мында пирче ол сарнирға. Ол мағаа ноталар пас пирген, анаң, а сӧстері пар ба? А вот сӧстері чоғыл тіпче. Ну, ястыра. А сӧстерін тілбестеп поларға иткем, идӧк. Принцип хоостыра чізе стилизация. И ана че сағынчам ниме. Позым сӧстерімні пас полғам. Мин анаң кізілерге сарнап чӧрчем. И сурапчам. Ну, хайдағ сарын, тадар сарынға тӧӧй бе? Тадар сарыны нимес, пірдеезі тібен аны. А ол казах сарыны. Мелодиязы. чирімде. Кӧргенніг чазыҷаң алып харамның. Пурунда тастаң аймах тутаң. Мин же кӱнізі сарнап чӧргенчем чізе, сӧстер чоғыл исті. Ну, в общем, хайди ол парча. Ол сарын алғам и стилизовать полып, мынаны сарнап чӧрчем чӧмде. Кемнің кӧңніне кірче, кем хайди чізе. Ну, в общем, хайди-да иди, ниме, пу салынча, пу «Кӧглер чолын», хайди принциптердең, мин кӱстенгем аларға принциптер. Ну, пурнада, конечно, пастағы принцип полған, тадар кізі ойнирға кирек хомыстаң, я, гитаранаң, мин сол самый ӱні, мин анаң полған. Ну, анаң ікінҷізі, хайзын аларға, нимелер чох полған, ну, пірдее методикалар чоғыл, композиторлар чоғыллар, сарыннар чоғыл, я, хайдаң аларға. Ну, представь, мин пу Георгий Ивановичтің сарыннарын, хайди-да кізі сарын, піди хубыра сарнирға, ну, аны баяннаң кӧбізі ойнапчалар, хомыстаң хайди-да, я. Кӱстенгем, конечно, постың нимелерін ит кӧрерге, и хайди-да, вот, хайди тілбестеп, хайди кізінің мелодиязын алып, я, хайди не, вот, иди, кӧместең, кӧместең, вот. Кӧп нимес, конечно, иткен тоғыс, че хайди-да иди чолахтаң кӧрерге тіп кӱстенген, кӱстен кӧрчем, вот, андағ. Ну, неке, тус-тус. Сурығлар пар ба? Я, сурығлар, вопросы? Піди позы текстернең алза, кибеліс текстернең, анда пар, ну, тахпахтың оңдайларын сірер пілчезер, я, пу аллитерация, аны хайди даа тӧӧй полар. Пастағы ікі строка, анаң ікі, ӱзінҷі, тӧртінҷі, я, пастағы пу чайаанның, ну, условно чайаан, я, анаң постың итігде ниме, ол принцип. А вот кибеліс оңдайын алза, анда піди, конечно, ӱгренерге. Кӧрімге алза, пістің литературада текстің хоостыра алза, ікі, ӱс оңдай пар. Ритм хоостыра. Кибелісті хайди даа кӧрерге кирек ритмнең. Анзы иң ӱні. Ноға кибеліс ол прозаның ритмінең пасха полча. Хайдағ ритмнер, ол ӱс, ну, пу тахпах оңдайы, ол пір ритм, ікінҷізі алыптығ нымах оңдайы, ол ікінҷі ритм, ӱзінҷізі адапчалар, условно, аны адапчалар силлабика, ну, хығырыңар мында прайларын силлабиканы. Анаң пар силлаботоника, хығырыңар Моисей Романович Баиновтың халғанҷы романын, особенно. Романда «Таң солбанының тоғазы», анда хандыра, ол ямбический кибеліс, я, ниме теен, вот, ямбтың. Нимедір ол ямб, хаҷан ударениелер тӱсчелер, ну, кӧрімге алза, чётный слогтарға орыстапчалар. Ікінҷі, тӧртінҷі, алтынҷы, 10-ҷы. Ну, вот, кӧрімге алза. Мында кибеліс. Хынчам сағам, хынызым минің неке, чӱреем ізін ізендірер ам даа, че ам сірернең не илебізін чӧреңер, хомзыныстаң кидер чӧріңер удаа. Хынчам сағаа, тын пазынып, айап, пірде кӱннеп, пірде тізең хайхи, хынчам сағаа, час чахайах чіли, Худай паза иди пирбес хатап. Ниме стихтері? Пушкин. Я. Сизінчезер бе? Я вас любил, любовь ещё, быть может. Кӧріңер. Я вас любил, любовь ещё. И ударениелерді санапсыңар, ікінҷі, ну, потенциально. Я вас любил, любовь ещё, быть может, в душе моей. Хынчам сағаа, хынызым минің неке, чӱреем ізін ізендірер ам даа. Я, нандар, я. Ол ямбический кибелістер. Иди тадарларның аразында пасхан Баинов ле Майнашев пас полбаан, мин хайхапчам, хайди Майнашев ямбтаң пас полбаан, аның образованиезі тартып пиріс полған, ол пілістіг кізі полған, ол пас полбаан ямбтаң, хайхапчам ам даа. Ниме, а Баинов пасхан, ну и мин пасчам, минің кибелістерім мындағ, ну, тадарларның сала сидік арғылар. Тайғаның ниик тӱн тӱбіндегі тыплама амырның ілкі, хузух часторма тӱкленнің хыр яңын тоғыланча сӧӧм. Арса мин аннаңар хол салып, айамның теерчем суғны тӧӧ, чайаанның амырында ортап, пірее часторымның сын кӧӧн. Но мына, конечно, піди текстерін хығырарға кирек, хулахха сала сидік. Пу ямб. Мин Баиновтың хоостыра, аны хобырап, суун сӧстіре, ямбтың кӱстенген хазам. Че сурығлар полза? Я, но минің... А тахпахтар полза, сарыннар сарнапчазар, оннаңар сарын сарнап полбинчазар. Чох. А сарнап ол тахпахтар, ол хайди. Хайдағ сарыннар, что ли? Минің тахпахтарда, кстати, кӧп нимес, минің, ниме, минің олаңай сарыннар. Мин сарнапчам же, мин ӧзі. Вот. Но хайдағ ниме, пір сарынны сарнап салчам. Кӧріп ал. Хысхы саңнары конкурста пір хати аралазарға киліскен ниме, и ағаа ӱнетін пазох чоохтапчам принципті, хайди мин кӱстенгем нимедегі. Ам пір неделя хала парған, и тігі пу сарағында конкурс полча, а пу субботазында мин пӧгінчем, я, аралазарға пір сарын минің пар, уже ниме, сала хазахтар сарын, уже тимнелік. Аның ікінҷізін наа сарын пас саларға кирек. Мин пілчем, что пістің табыннар наа сарын пазарға маңнанмастар. Олар иргі сарынны сығарлар же. А мағаа наа сарыннаң сых килерге кирек. 96 чылда полған. И мин ол сарынны тимнеем ікі кӱн, суббота, пазох ӱнетін одырғам, хырғы сыры. Но мында хайди пазох парған. Ам пурнада сарнап, мына чоохтап пирем. Хырғы сыры дальше. Чол тозының пурнына сабылып тур, арба ойызы тегіле Минің сағызым сығыр полғаным, тағлар кистінде, чазы ӱстінде. Тілде чирінде чадып халдым, чоным. Хырғыс полды ах чарыхтаң парған. Адам чирінде хырдырған тӧлім хара кӱл полды кӱн чарыхтаң парған. Харах чазы тобырахха толып тур, хайнанған тамырларны талып тур. Чӱректің тызын пазын полбассың, Худай ӱлгӱзін азып полбассың. Ай соғынча изелген тастар. В общем, піди, ниме, мелодия пазылған. И вот кӧріңер, Герман Танбаев сын киргиз, ну, хырғыс тирге кирек, я, киргиз, тее хайди-да пеер килген полған ол кізі, и ол сарын сарнап, Чулан радиода пазох сыбыраны толғаҷаң. И ол хайди-да, ниме, сарнаҷаң. Хайди-да хакаслар, хайди-да ина суғанда, хайди-да, ну, хайди-да полчалар, хайдағ тадар чоны, я. Ол хырғыстың мелодиязы, ол минің мелодиям нимес. Но мин ам тимненчем конкурсха. А конкурс ол мындағ ниме же, ниме, ну, конкурс. И мин алғам припевін, позым пас полғам. Прай позым пасхам. Всё, мында минің тус парды, тігіне хырғыс тее парча. Вот. Ну, в общем, сарыннарны иди мин анаң мынаң хапып алып, ам пір дее мині чоохтап, да, син плагиатсың, вообще, уғырлапчазың, анаң мынаң алып алчазың, и в авторстве не признаёшься, чізе. Мин чоохтим, ну как, хырғыс ыры, че мин дее пілчем, что минің сарыным, и сарыным, и, короче, хырғыс ыры. Ну, мында ещё контент парча, мында, что пурундағы каган кізі чирін тастап парча, и хомзынып, что олар пирдіп тӱскеннер. И, в общем, ағаа хомзынып, мында двойной контент, ну, орыстап чоохтазам. А хырғыс ыры, ол сын хырғыс ыры, ол кізі килер, ол, син ноға минің мелодиям. Я, сірер тіп, а, мин сірернің сарыннарыңны сарнап. Иди тирім. Че, алғыс ползын.